Bhotani, bhotani bawethu. Eyawa ndim kwakhona, igama nguLihle, uLihle Ntsuloncwadi waseLuhlangeni. Ndithe mandiphinde ndize kuni nanamhlanje njengayizolo, andizange ndiphaca ndiphethe nto. Naku ndikuphetheyo namhlanje. Niyazibonela nani esihloko sithi hamba nam ndipheleke. Umbhali ngu-N.E. Uzani. Then olu ke uncwadi lolu hlobo loncwadi sithi yidrama, idrama ngumdlalo weqonga lo. Ngumdlalo ofanele ukuekthwa, abantu baye eqongeni bayakwenza njengokuba kubhaliwe apha. Ngoko ke nam ndikhe ndaba nguloo mntu uyifundayo nangona ndingazange ndaya eqongeni nje mna. Ingaba luseza usuku lam eqongeni kodwa ah ndothuka ngoku. Ndifundile ndiyonwabile kakhulu le ncwadi, le nto kuthiwa yidrama ikhona le nto kuthiwa yidrama. Akuthiwa yidrama nje ke igama, hayi ikhona le nto kuthiwa yidrama. Ngumdlalo owonwabisayo kakhulu kwaye ubhalwe ngolwimi olusulungekileyo kakhulu. Nanjengoko ndiqhele ukwenza xa ndifunda incwadi, ndingumntu oqhele ukubhala xa efunda incwadi, ndibhale loo nto ndiyifundayo, ndimane ndincoma loo nto ndiyithandayo, ndimane ndigxeka loo mposiso ndiyibonayo ukuba hayi uyenze kanjani le. So ndiphinde ndenze njengesiqhelo, mandikhe ndinifundele uba ndibhale ntoni na malunga nale ncwadi. Anditsho ndigawule ndiwarhuqe nto zoba ndizawuthi nje uphononongo nje imizuzwana embalwa. Kaloku uphononongo lo incwadi hamba nam ndipheleke. Wena ukhe weva ngobuqhusha bamatshijolo, ndingatsho ndithi sele unalo ufifi loko kwenzekayo kulo mdlalo weqonga. Noxa kunjalo nje ndifuna ukhe ndikutshele tsuphe ngobu butyobo bamalobonye. Oyena mntu utsaliswa nzima mpela apha nguThandiwe, intwazana eneshumi elinesibhozo leminyaka yakuGqobogqobo. Lena yintwazana engasenabazali, unina wasweleka, uyise yena wafethelwa umnqwazi ngonoquku uThandiwe esesesisini sikanina uNomanani. Babini kunina, uThandiwe uza emva kudade wabo uMizana. Uthe akulandulela eli uNomanani ongunina wabo bantwana baba phantsi kwesandla sikaninakazi uNoxentyi. Uthe ke uThandiwe engekabinayo nematriki wakhutshwa esikolweni wendiselwa kwiqina lendoda endala egama linguMelumzi. NguNoklentyi othibaze uMizana ongudade kuThandiwe ukuba makaphembe ifuthe lomendo kuThandiwe ukuze athi akulotyolwa atsho yena Mizana abe nemali yokuya kufundela ubugqirha edyunivesithi. Uye waphumelela kwelo phulo uMizana kodwa imali le wayethenjiswe ngayo yokuya esikolweni akazange ayifumane kwelo gqusha linguninakazi uNoklentyi. Inene lilishwa into yokuba athi uNoklingi engesosilumko yena kuqala asuke endleleni esidengeni esaziwa ngelikaShuta. UShuta ekulotyolwe ngayo, imali ekulotyolwe ngayo uThandiwe ithathwe yonke nguShuta waya kuphisa ngayo kuMamThembu, ukhwapheni wakhe ahlala naye eKapa. Akadlali ke kambe uMamThembu xa kuthethwa ngemali, akukho nto angayibhataleliyo ke uShuta kuMamThembu. Nkqu nokwambatha naye oku uyakubhatalela. Umelumzi lo endele kuye uThandiwe yenye nje inkintsela yemenemene. Umelumzi uthethe nje ngokwenza nzima le ntwazana engumkakhe awugqiba waphindela elizweni lakhe lokuxelenga eKapa. Apho uhlalisana nexhegwazana elinguBlaze. Sele nabantwana bobabini neli xhegwazana futhi kukho owesithathu osendleleni ngokuba lizithwele. Ukhumbule ke uThandiwe yena akazi nto ngale nto. Ngukhwapheni wakhe lo uMelumzi, uBlaze ngukhwapheni kwaMelumzi eKapa. UThandiwe le ntwazana eneminyaka eli-18 ayazi akukho nto iyaziyo ngale ngobu budlelwane babo babini. UBlaze lo unephupha lokuba ngenye imini uya kuze abe ngumkaMelumzi. Akazi ukuba uMelumzi sele ethathe intwazana encinane kangangokuba ide yakhutshwa nasesikolweni kutshe lo mendo. Ithe le ntwazana yakuzala emfambilini yaqhwesha emzini ishiya uninazala onguLingiwe yedwa. Lo mfanekiso wentokazi ethwele umgodlo kolu qweqwe lale ncwadi nguThandiwe ngaloo mini. Nantso le nguye lo uThandiwe. Nguye lo. Mamela ke, eqhwesha nje akagoduki koko uya eKapa kumyeni wakhe. Uya kumbikela iindaba zokufaka umntwana embilinini. UMelumzini akalindelanga kutyelelwa nguThandiwe kwaLanga. Eli xhegwazana linguBlaze libhanxa nguMelumzi liza kuthini le ntwazana yakufika sele sithi yiyo oyena medem. Yinto aza kuyithini leyo uBlaze xa esiva ukuba le ndawo kudala kuqenqeleka iminyaka ejongile sele inomniniyo? Inene uSontonyikinyiki yimamalatile le. Ndiwuqale ndade ndawugqiba lo mdlalo oko ndingulowo ozibona ethe ngcu ecaleni kweqonga ngenxa yesiphiwo sombhali sokuzoba ngamagama. Oko ndiwabukele phambi kwamehlo am la manyundululu. Into ekunayo ndiba nganqanda kunqandeki. Kowu madoda, yiyo ke le ncwadi le. Ndigqiba ukulenza ke uphononongo lwayo. Ndiqinisekile uba baninzi abantu ababekhe bayifunda ngaphambili. Umntu oyaziyo le ncwadi angayincokola nam apha ngezantsi. Ikhona le ndawo yoluvo lwababukeli apha ngezantsi, nithi i-comment section ke nina. Ningafaka ke phaa niphawule ke njengabantu abayaziyo incwadi. Abantu abangayazi incwadi bangaphosa imibuzo yabo kwaphaa basho bangayifumana kanjani na, ndingabaqhagamshela mna nombhalo wale ncwadi abalungiselele yonke into abayifunayo malunga nencwadi. So kukangako mani mawethu mani, mawamandelwe amnandelwe amaXhosa. Ndiyabulela, sakubuya sibonane into zokubawo.